Enkosi ZB ufika kanye xa sisanophuma apha ecourt ngaphakathi nanjengoko namhlanje ibimini enkulu ebilindelwe ngabazali abathi baphuluka nabantwana babo ngo-2022 abantwana abangamashumi amabini ananye. Kodwa ukuva banzi ngeli nqaku namhlanje besisawuva isohlwayo esawuthi sinikwe abaphathi ethaveni iNyobeni eseScenery Park. Kodwa ngoku masifumane umzali sive ireaction yabo emva kokuba kuthiwe kwawuyisa isohlwayo apha ngaphakathi. Mema sikubulisa sikwamkele kwimpuma Kapa. Mandibulise nam kuluntu lonke. Enyanisweni andiva kamnandi, not only me, nabazali aba endihamba nabo asiva kamnandi. Noko besilindele into yokokuba inkundla yaseMonti izawuthi xa ikhupha isigwebo esiqatha esizawukwazi ufundisa nabanye abantu phandle phaya abashishina ngotywala. Nanjengoko siyazi into yokokuba ushishino lotywala kubantwana abancinci yeyona ngxaki esijongene nayo apha ehlabathini. Besicinga ke isigwebo esizawiswa apha sizawukwenza into yokokubana abanikazi bee-taverns outside there bathengise utywala ngenkathalo, bakwazi ukwenza kube ngqingqwa, baqiniseke into yokokubana abantwana abathengiselwa. Kodwa ngokwendlela ekugwetywe ngayo, nam uba ngabana bekunokuthiwa kugwetywa mna bendinoxhumaxhuma ndime ngomlenze omnye ngoba ndiyafana nongagwetywanga. Iwise ke ngokuba de banikwe nokuba bangabhatala ngezavenge, noko ayisiphethanga kakuhle. Ibonakalisa into yokokubana as much as bakuthiwa it's not about ukubhubha kwabantwana, kodwa ndicinga into yokokubana nokumantyi ebefanele into yokokubana engqondweni yakhe ube nento ethi ngaso isehlo sibangele into yokubana kube kanti abantwana bethu abayi-21 abasekho. Thank you so much, ma'am. Lowo ke ngomnye wabazali sawuthi sifumane omnye naye ozothi avakalise mhlawumbi imvakalelo yakhe. Athi invise kabuhlungu le yezavenge, azobhatala izavenge yena kubantwana abangaka abaswelekileyo abayi-21. Ibuhlungu kakhulu. Inkosi kakhulu. Abo ngabazali ke nako imama ozawuthi naye avakalise imvakalelo yakhe. Mama, namhlanje siwisiwe isigwebo saseNyobeni. Andivi kamnandi kungakumbi xa befayinwa into edibene nemali nabo i-5,000 enothi naxa bayibhatale ngezavenge ngenxa kucingela uba kuthe kojonga inani labantwana babo lafumaniseka bancinci age uba bona bangaphulukana nabazali. Bathini ke ngalundima umzali uphulukene noyi-1 umntana emhlabeni? Kungcono yena bezawushiya abantwana bakhe abancinci bebane bekhona. Uthini ngam mna mntu ongekhono njani na endengasozaphinde bekhona? Yiyona ndawo indenza umoya wam ungasoli, ungaxoli, kwaye soze ndixole nanina. Kuthatheke ukuba kufanelekane abantwana bethu befe phaa. Kukho laa ndawo ithi ukuba umntu oqala ukona ucacile mos ugwetywa ngendlela iyaqhubekeka besona kuba beqala. Baya umthetho waseSouth Africa uyabavumela uba baqhubeke abangakaqali because isigwebo somntu oqala into sincinci. Kuthiwani ngathi? Kuthiwani ubuhlungu busivayo? Kutheni imali bazabhenefitha bona nothi thina abazali? Ayinathanga le nto 5,000 inabo. Kutheni kuzawuba mandi kubo kube kubi kuthi? Ayikho ifair into abayenzileyo kuthi. Asiyithandi siyithanda nini na? Kubuhlungu because silahlekelwe ngabantwana besenza grade 12 sincame konke besinoba nako ngenxa yofundisa abantwana bethu namhlanje lilize. Inkosi kakhulu. Abo ke ngabazali bevakalisa imvakalelo yabo mayelana nesigwebo esithe sawiswa kubaphathi bethaveni iNyobeni. Besitsho into yobana abonelisi kwaphela into yobana bohlwaye isihlwayo se-5,000 rand nezothi bakwazi uba bayibhatale ngezavenge. Okwangoku masibuyisele kuwe studio ZB.